Драгуновлэсь нимзэ нуллӥсь скверез усьтонэ трос калык люкаськиз. Табере татын Ижкарысь быдэс Ленин ёросын улӥсьёс шутэтскыны быгатозы. Туж чебер инты лэсьтӥзы милям районамы. Азьло но татын чебер вал, пинал адямиос но, вань адямиос люкаськыса шутэтско вал. Но али тужгес но татчы лыктэм потэ. Уйин но, нуналэн но татын туж чебер, уйин фонарьёс ӝуало, пруд чылкыт луэмын, пиналъёслы лэсьтэмын шудон интыос. Проектэз лэсьтонэ ӧнерчиосын ӵош улӥсьёс но пыриськизы. Со луыса ик асфальт но корт интые кутэмын вал инкуазь материалъёс. Мынӥсь-ветлӥсьёслы сюресъёс, арт-объектъёс излэсь лэсьтэмын. Скверлэн нимыз но улӥсьёслы луыса кылдӥз. Чебер интылы Ижкарысь тодмо конструкторлэсь Евгений Драгуновлэсь нимзэ сётӥзы. Тут жили люди, которые знали и помнили, лично знали Евгения Фёдоровича, а он их. И поэтому это место, это вообще память, как память о всех оружейниках. 12 сюрс квадрат метр вылын интыяськем скверез «Жильё и городская среда» йӧскалык проект улсын лэсьтыны пӧрмиз. Табере татын сцена, нылпиослы шудон инты, спорт площадка, чылкытатэм тымет вань. Нош азьланяз югдытэм трасса но лэсьтэмын луоз. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Короче, Вася, сейчас будет это, ой, да холодно. Сейчас будет это,